for you with 1,000 freaks next to me. If you fuck with my head, you get the worst of me. I cut your head off, spill your blood, you're my enemy. My mind is still playing tricks on me. Damea qua. Goldon. Funsiona! Na tega, Dio bon. Dai, dai su la camisa! Che camisa? Quela che te ghè intorno, lecion! Fai un cropo e prova a lanciarla! Dio bono, ma adeso un caso. Varda ti, can del porco! Ebe, te de tosato, no se pol fare un caso! Putana boea, tosati! No, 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 che te ghe si? Heidi, il tuo nido è sui monti, Heidi. Eri triste laggiù in città. Che caso? Rimeti su che canson! No, no, adeso i nervi. Scolta, rimeti su che caso de canson, se no mano scolesa che te faso diventar biondo. No, no, dame a tua, magari che xe qualcosa de mejo. Dotor Goldon, te gavevi da ingesarme na gamba. Invese ti me ga ingesà el caso. Deso te sarè ti co a tega al coeo. El to obietivo in sto zogo xe de farghe na sega a Bepi. Te ghè tempo fin ae 6 de stasera pa farlo. Dentro el ceso ghe xe un cadavere co voialtri. El ve incuea a fogo se el se sveia. Ma el modo pa salvarte esiste. Sul ceso ghe xe dee X che te dixe come scanpare. Dotor Goldon, se no te ghe o ciuci a Bepi entro e 6, me ciamo mi chea troia de to mojere e to fioea. E deso i xe casi. Come che la fare? Movete! Sul ceso ghe xe dee X che te dixe come scanpare. Ma che caso xe? Sa come me ciamo? Tasi! El ne toe, el ne toe. Sul ceso ghe xe dee X che te dixe come scanpare. Senti, senti. Tocia sta merda. E che caso vol dire, tocia sta merda? E nulla! Cosa intendete? Vardare sul water, sta merda. Cosa troveranno i nostri eroi dentro la tazza del cesso? E quale sarà il loro destino? Tutto questo nella prossima puntata. Ma che ne so, fine seconda puntata.